Nay, addakan manang. Kumusta? Nairuarmon ta ipaw-it ti kaanakak? Wen, Mario, adda ginatangko nga ikan. Lutuemon ta isu ti sidaenta. Ay, ikan? Kunak no bulalo ti sidaenta ita. Kunak ngamin a sumurotak ta siak ti gumatang iti sidaenta. Ay na, saanen, ta maibus met ti kuartak no kaduaka. Ni manang met. Mangrabak manen. Mangrabak nga. Agpayso met nga adu ti paggastosak no kaduaka. Isu a nasaysayaat la nga agbatikan ditoy balay. Ni manang met. Ala, inka lutuenen toy insangpetko, Mario. Makapasadut met ti agluto no saan a karne. Ngem ala man laengen. Manang, kuartam man. Innak koma agpa-check up. Nasakit ti tianko. Dua nga aldawen nga agsaksakit, diak la ibagbaga kenka. Apay a nasakit? Diak ngarud ammo. Madanaganak ngarud. Amangan met no nadadaelen ti kidney wenno liverko. Kaiinummo iti arak daytan a. Saan met, manang. Awan met pilpilien ti sakit. Mano ti kasapulam? Ag-private doktorak koman, ta nagatiddog met ti pila idiay public. Diak kabaelan ti agpila ti mabayag, ta nasakit a talaga ti tianko. Umanay toy 1,000 ngata? Kurang a, manang. Anayem a 2,000 a. Ta sigurado nga adda iresitada nga agas. Ken amangan no agpalaboratorioak pay. Mabiit laeng ngarud. Adda ita. Inkanto makitangdan nga agbunag iti semento ken hollow block inton bigat, ta agpabunag da kasinsin Juano. No, agimbagak a. Agimbagka met siguron. Ala, inka agpa-check up ngaruden tapno mairesetaandaka iti agasmo. Wen manang, kastoykon, diakon agsukat. Ni, much money kayo ita, Tata Mario. Nakapidotkayo sa iti kuarta. Wenno, tinakawmo? Sika ketdi met, Goryo. Ania't pagkitkitaam kaniak? Agtatakaw? Ala, agorderka pay iti pulutan. Kurang dayta. Ket, ala, kakaisuna a much money ka ita. Ita laeng manen nga agilibreka. Wen a, ta ita laeng a nakachamba. Apay nga itaka la sumangpet, Mario? Nagturogam idi rabii? Kua? Nakiturogak idiay balay ti kumparek. Ta diak kabaelan ti agawid. Nasakit ti tianko. Ay, awanen a. Naladawkan iti papanam koma. Isu pay koma ti makumpuyam. Saan a bale ta adu pay ti aldaw, manang. Ne, apay a kasta ti langam? Kaska la nalaes a tilapia. Naglabbasit dagita matam. Ken kasla angot hangover ka met. Saan, manang. Angot ti agas ti maang-angotmo. Ken diak nakaturturog idi rabii, ta talaga a nasakit ti tianko. Apay, dida nangted iti agasmo aya? Nangtedda, ngem kasla saan met a kimna. Ngem kuna ti doktorko, sala umepekto ti agasko kalpasan ti dua nga aldaw. Ania? Ket ania't kunada ngay? Apay kano a nasakit ti tianmo? Alaek pay la ti resulta ti laboratoriesko inton bigat. Maammoan pay la no bigat no ania't sakitko, manang. Ania? Ay, ket ala a, agsublika ngarud inton bigat tapno maammoam ti makagapu no apay nga agsaksakit ta tianmo. Manang, adda ilaklako diay barkadak a lugan. Gatangemon. Nalaka laeng ta second hand. Pangusarak iti lugan ket diak met ammo ti agmaneho. Ay, ket isuroka a, manang. Nalaka laeng met. Automatic daydiay. Isu a nalaka la a masuro. Sagmamano kano ngay, awan kuartak. Adda. Adu't kuartam idiay bangko. Binulan a paw-itannaka ni Kayla manipud abroad. Sabali pay tay pensionmo. Mano aya? 100K kano laeng. No sabali't pangilakuanna, 120K. Ngem no data, 100K kano laeng. Ania? Gatangemon, manang, tapno adda serbismo. Siak ti mangisuro kenka nga agdrive. Ngem no masadutka nga agmaneho, siak ti agbalin a drivermo. Ay, damagekto pay ken ni Kayla a no ania't makunana. Uray dimon damagen. Kuartam met ti maigatang. Ay, saan a. Masapul a maammoanna, ta isu ket ngarud ti paggapgapuan ti kuartak. Awagakto pay diay kaanakam. Hello, Nakong. Adda ibagbaga ni uncle mo a lako ti gayyemna a lugan. Gatangentayo aya ngata? Ket dakayo a, nanang, adda lakoem da sa kuarta? Ngem no kurang ti kuartayo, di agipaw-itak. Saanen, ta adda met kuartak idiay bangko, anakko. Ipakadak la kenka met, a? Sabagay, mayat no adda luganyo. Uray ta ammo ni uncle ti agdrive. Ta no adda papananyo, adda usarenyo. Saanen a masapul nga agcommute kayo. Ket gumatangkami ngarud iti lugan, anakko. Second hand kano. Ket wenen a, ngem kitaenyo a, ta amangan met no adu't dadaelnan. Ala, ta ibagakto ken ni uncle mo, ta kitaenna a naimbag. Mangkuyogkayo iti mekaniko tapno adda mangkita. Wen, anakko, ibagakto ken ni uncle mo. Dikay madanagan, Nana Emma. Kondision ti luganko. Diak koma ilako ket, ngem kasapulanmi ngamin ti kuarta. Napintas pay ngamin ti luganko. Ala ket, agtalekak kenka, Jaime. Saanka met siguro a mangloko. Sika met gayam ti ibagbaga ti kabagisko nga akinkukua iti for sale. Kunak a mangkuyogkami iti mekaniko a mangkilatis. Ngem saanen ta sika met gayam. Adda panagtalekko kenka, barok. Wen, nana, kondision a talaga ti luganko. Naiwanan iti husto. Di awan usarenyo no ilakoyon ti luganyo. Saan a bale, a. Makagatangkaminto manen a no makaurnong data. Adda ngamin pangusaranmi iti kuarta, nana. Ala ngarud, agyamanak, barok. Agyamanak met, nana. Mario, umayka manganen. Ania la't kukuem dita ayan ti lugan aya? Ay. Paandarka a paandar. Manang, innak ipa-repair ti lugan no madamdama, ta medio nakapsut ti prenona. Ania? Kagatgatangta pay laeng, adda dagus mariperan. Gagangayna, manang, ta saan a brand new a nagatang ti lugan. Ikkannakto iti kuarta, ta innak pasukatan ti prenona. Ala, madamdamanton, manganta pay. Gasem dayta. Diserbiska payen nga umay makisiat, Tata Mario. Gagangayna. Sabali a talaga no pensionado ti kabsat, ania. Ken adda di abroad a kaanakan. Ay, wen a. Nasingpet dagidiay nga agina kaniak. Nangruna ti kabsatko. Nakasingsingpet kaniak. Amin a kiddawek, itedna. Wen a, ngem uto-utoem met. Ibagbagam nga agpa-check up ka, ngem paggatangmo la gayam iti arak. Wen a. Naglaka a mamatpati daydiay a kabsatko kaniak. Kas ita, imbagak nga adda ipa-repairko iti lugan, ngem arak met gayam ti papanan ti kuarta. Kitam a, ta amangan no makarmaka iti kasta nga ar-aramidem, Tata. No makarmaak, mairamankayo a, ta karamankayo iti arak a gatgatangek. Datayo met amin ti mairanranod iti kupkupitek a kuarta ni kabagisko. Sika laeng a, dinakami iramraman, Tata. Saan man, nairanodkayo met. Datayo amin a. Kunam, isuronak nga agmaneho. Kaano ngay nga isuronak, Mario? Ay na, saanen, manang. Delikado no baket ti agmaneho. Amangan no malipatam ti agpreno. Ha? Apay, kayatyo ti madisgrasia? Narigat ti agmaneho. Saan a bale ta addaak met a driveryo. Wen a, ngem no kasapulak ti lugan, awanka met. Kanayonka met a rummuar. Wen a, ta mapanko ngarud ipapa-repair ti lugan tapno kondisionna kanayon. Ay wen, mangtedkanto gayam iti pagparehistro iti lugan tapno saan a ma-penalty. Apay, saan pay a nakarehistro aya? Umadanin ti panag-expire-na, manang. Ken adda gatangek a piesa ta adda sukatak. Ay, awanen. Maibusen ti kuartak iti kari-repair iti lugan. Kuna ni Jaime, awan dadael ti lugan nga inlakona. Ngem nagadu met gayam. Wen ngarud, sinaurnatayo daydiay a Jaime. Isublita laengen ti lugan kenkuana. Gastos met gayam. Iti lugan lattan ti pappapanan ti kuarta. Saan a bale, ta no makondision, no ma-repair amin a dadaelna, napintaston. Ay, inaldaw sa met nga adda repairna. Saan a bale, ta no makondision, awanen ti problematayo, manang. Ay, nasayaat ta nasabatka, Jaime. Adda man ibagak. Kunam nga awan ti repair diay lugan nga inlakom kadakami. Ngem apay ngay a dandani inaldaw met nga adda ipatarimaan diay kabagisko? Isun ti pappapanan ti kuarta. Ha? Ne, awan met ti kasano a repair daydiay ta nakondisionen. Ken agdawdawat manen iti pangrehistro. Ha? Ay, sus. Ket no kaiparparehistrok daydiay idi napan a bulan, nana? Kunana ag-expire. Saan, nana. Inton umay a tawen manen a. Ay, naglokon daydiay a Mario. Sa dimmawat manen iti kuarta kaniak, pagparehistrona kano. Nay, kitaenyo a, ta nay, adda nadamagko idiay kabagisyo, nana. Kanayon ti siatda idiay balay da Gorio a lakien. Isu kano met ti paragatang iti arak nga in-inumenda. Ania? Ay, nagloko daydiayen. Luklukuennak sa met daydiay a tao. No adda ibagana, penkenyo pay no pudno wenno saan. Ta nay, amangan no masaysayang laeng ti kuarta a dawdawatenna kadakayo. Apay, adda pammaneknekda a mangibaga iti kasta kadakayo? Daddadaelendak dagita a tattao. Ne ket dika ngarud agunget a, Mario. Diak ngamin magustuan ti kasta nga ibagbagada. Panangdadael ti kasta nga ibagbagada. Mabalinko ida nga idarum no kayatko. Ay. Apay, asino ti mas patiem, manang? Isuda wenno siak a kabsatmo? Ay, ket naggapuam ngarud. Apay a dua aldaw nga awanka ditoy balay? Manipud adda lugan ti la pappapanamon. Napanko ngarud impa-repair ti lugan. Inur-urayko. Ay wen, adda pay udik idiay nagpa-repairak. 2,000, manang. Awan maitedkon, naibusen ti kuartak. Dayta, pinadakesdak ngamin dagiti a tattao. Ti la indandanonda kenka. Isu a dinakon ikkan iti kuarta. Isublitan ti lugan, ta puro repair met lat maar-aramid. Ay, saan a. Sayang. Napintas ti makinana. Apay ngarud a kanayon ti repairna? Isublita laengen. Wenno saan, ilakotan iti sabali. Ay, saan, ta sayang. Naimbag la a pagserserbistayo. Diyon ikkan iti kuarta no kasta ti ar-aramidenna, nanang. Wen, anakko. Talaga nga insardengkon ti mangted iti kuarta kenkuana. Isuna laeng ta makaunget no saan a mapatgan ti kayatna. Bay-anyo ta kasaritak man no sumangpet. Ala man, anakko, sika ti makisarita kenkuana. Bareng agbain wenno agbuteng. Sa pay sabali no makaunget. Kasla agasok ti agongna ket dumakkel dagiti matana. Apay ngay a kasdiay ni Uncle? Makipagnanaed la ngarud kadatayon, kasdiay pay laeng ti aramidenna. Wen ngarud. Nasingpetkayo unay ngamin, nanang. Diyo ispoilden a. Diyon ikkan iti kuarta tapno mapilitan nga agsapul iti trabahona. Miss, panyom kadi dayta, oy? Ah, siak kadi ti kasarsaritam, ading? Wen, miss. Panyom kadi dayta, oy? Ay, dinak awagan iti miss. Bakbaketanakon. 85 ti tawenkon, ngem miss kunkunam kaniak. Ay, kunak no agkatawenanta laeng. Saan a madlaw nga 85 mon. Kasla 65 mo laeng. Sige, panawankan. Ken saanko a kukua dayta panyo. Akin panyo ngay ngata? Sika met la ti limmabas ditoy itay. Ay wen, bumallasiwka kadi dita kalsada? Wen, ta agawidakon. Kagapgapok ngamin dita bangko. Wen ngarud, nakitak ti panaggapum dita bangko. Siguro, nangiruarka iti 1 million. 1 million a sasawem met. Saan met a? 50,000 pesos laeng met a. Ta nay, masaduta karuar-ruar idiay balay. Isu a ginulpikon ti abastok iti mano a bulan. Ala, umayka, miss. Ta kuyogenka a bumallasiw dita kalsada, ta amangan no maatalanka. Rumbeng koma nga adda a kanayon kaduam. Nangruna ket adda kuarta nga iggemmo. Sapay adu ti hold-upper ken mannipdut ditoy. Ah, saanen. Kababain met. Ala ketdin, kuyogenkan, miss. Ala, kanem dayta inorderta. Kas pagyamanko iti panangkuyogmo kaniak. Aniat' naganmo tayen? Siak ni Mario. Sika ngay? Ay! Alla! Unay met a pannakairanrananan. Maria met ti naganko. Aya? Ay, talaga ngarud addata ti naikari para iti tunggal maysa. Ah? Ania ti bagbagamon? Na-love at first sight-ak kenka, Maria. I love you. Ay na, agtalnaka man. Dinak man bulbulatsingen, sika. No kayatennak, agdennatan, Maria. Ah! Nagpintaska. I love you a talaga. Itulodkan nga agawid iti balayyo, ania, ta nay, madandanaganak. Amangan no adda mang-hold up kenka. Adu dagiti hold-upper iti dalan ita. No umuna ket agmaymaysakan sa iti balaymo. Ah, nay, apay nga ammom? Kunak to pay ket. Basta marikriknak nga awan kaduam iti balayyo. Ngem, apay awan annakmo? Addada idiay abroad. Nasapaak a nabalo ngem diakon nakiasawa a pulos. Ay, sayang ti kinapintasmo, a. Mabalin pay no kayatennak, Maria. Sapay koma ta adda namnamak kenka. Asino ti baket nga insangpetmo, Mario? Nobiak, manang. Ania? Ay, dika man mangrabak. Asino daydiay kunak? Nobiak ngarud. Di Maria. Impasiarko la ditoy balay tapno maam-ammom met ti agbalin nga ipagmo. Apay, mano tawennan? Bakbaketan metten, Mario. Bay-am man ta tawen. Ubing pay ni Maria ta napigsa pay la a magna. Sige, ta rummuarkami met laeng. Mulodek pay ti luganmo ania, manang, ta itulodko ni Maria idiay balayda. Maria, babes, immawag ti maysa kadagiti kaarrubami. Apay kano, Mario? Nadisgrasia kano. Agngangabit ti biagna. Adda idiay ospital ket agkasapulan iti dakkel a gatad. Masapul kano a maopera. Ania? A ket inka kitaen, a. Awan kuartami, babes. Pautangannak man pay. Uray 100K laeng. Ha? Bayadakto no agpaw iti kaanakak idiay abroad. Inton umay a lawas pay la kano ngamin a makapaw-it. Ay, kasano ngay ket kurang met diay kuartak ditoy. Adda idiay bangko a ti dadduma a kuartak. Ala, kuyogenkan a mapan mangiruar, babes. Ha? Alan, babes, agunaykan. Sige. Mabiit laeng ngarud ta agpulbos ken nagsukatak. Ay na, agyamanak a talaga kenka, babes. Naimbag la ketdin ta addaka a pagbulodanmi iti kuarta. Sakbay a yawatko toy kuarta, agpirmaka pay ngarud ditoy inaramidko a kasuratan, Mario, a mangipaneknek nga immutangka iti 100K kaniak. Nay, nalaingka pay met la gayam nga agsurat. Wen a, naindeg pay laeng ti panagsuratko. Ala, agpirmaka. Apay, masapul pay laeng aya ket agdiowata met? Ay, uray pay. Maymayat met laeng no adda pagpinirmaanta. Ala, ala, agpirmakan tapno malpasen. Ala ngarud a. Ita man pay a dika rimmuar, Mario. Apay, awan lakadyo kadagiti barkadam ita? Rummuarakto no madamdama, manang. Ne, ania dagita nakabag iti dadakkel? Badok, manang. Innak man pay la agbakasion. Pagbakasionam? Idiay Manila. Innak agsapul iti trabaho. Naimbag nga orasmo, ading. Adda ni Mario a kabsatmo? Ne, awan, manang. Napan nagtrabaho idiay Manila. Manangallilaw daydiay a kabsatmo. Manipud nakautang iti kuarta kaniak, saanen a nagpakpakita. Diak payen maawagan ti cellphone-na. Ha? Immutang iti kuarta kadakayo? Wen, kunana nga aramatem idiay ospital. Nadisgrasiaka kano. Critical kano ti biagmo. Ania? Adtoy ti kasuratan a nakautang diay kabsatmo kaniak. Idarumko daydiay a tao. Inallilawnak ngamin. Ha! Ditoy la gayam ti paglemlemmengam. Manila kunam, ngem ditoy met la gayam balay ti karrubam ti napanam. Babes, dika kadi agkaskasta. Dinak kadi idardarum, babes. Babes, ta rupam! Inulbodannak! Isu nga idarumka? Saan kadi a. Dinak idardarum, Maria. Agbayadakto kadi no makasapulak iti trabaho. Ay, kaanonto pay a makatrabahoka? Inton nagurnosen dagita sakam? Maria. Basta agsaganaka, ta idarumka, Mario, a manloloko! Manang Bianang! Ay, nanang! Nagpintasen ti buya ti uneg ti balay. Kumpletotayon iti appliances. Dakkel a TV, dakkel a ref, dakkel a paglutuan. Adda pay aircon, nginginaen nga electric fan, ken nagpintas ti kabarbaro a sala sittayo. Ay, pangyayamanenna talaga. Ken dagiti inurnosko a mula ditoy uneg, nginginaen a mula dagitoy, nay. Sagmamano ngay dagita a mula? 4,000 ti maysa, nanang, ngem tinawarak iti 3,500. Ay na, nagnginan. Nalaka ketdi pay daytan a. Am-ammok ngamin diay naggatangak. No dadduma dayta, ilako dayta iti 6,000. Dayta diay mula a nangina, nanang. Napintas ngamin a pang-display ti uneg ti balay. Para ngarud kadagiti babaknang dayta a mula, a. Wen, nanang. Isu a suertek, ta natawarak dayta. Kaslatay met baknangen, a, ta nakagatangak iti kasta a mula, nanang. Ay, wen a, ngem pasig met nga utang ti inggatangmo kadagita. Nagadun ti utangmo. Kasano ngay a mabayadam dagidiay? Ay na, mabayadanto kadi latta. Makapidotakto iti balitok, nanang. Uray puotenyo ti kunak. Nay, apay nga inrikepmo dagita tawa ket nagdaga ang nida? Wen a ta ne, kastoy manen nga oras diyo umay dagiti kalaban. Kalaban nga? Ket dagiti sumaningir a. Dida pay la maamnesia tapno malipatandan ti singirenda. Ay, naglokokan. No umutangka, kunam lan asinoka a kasingpetan. Ngem no singirendaka, tumangsitka, lumanemmengka pay. Nagbabaknangda met ngamin, ngem dida pay la baybay-an dagiti pautangda. Dida pay la idunar kadagiti nakautang kadakuada. Ket kasdiay ngarud ti pagbiaganda. Isu ti pagsapulanda. Malugida met a. Nan, aglisikayo ta irikepkon ti ridaw. No rummuarkayo, rummuarkayon. Ta iserrak ti balayen. Ay, sus, nagpudoten ngay ditoy uneg. Awan angin nga umuneg. Ay na, aniat serbi dagiti electric fan kas kada aircon ngay no ditay usaren? Agirkontayo a, nanang. Nasayaat ta nakitaka, Mari Ulang. Adda man ibagak. Ania dayta, Mari Lulit? Diak ngamin makitkita ni Nida nga anakmo. Apay, ayanna? Ay, kua, adda idiay balay a, Mare. Nakarikep met ngamin ti balayyo tunggal mapanak idiay. Singirek koma tay utangna. Ay na, siakon ti mangibagbaga, Mare. Awan pay kuartana. Awan pagbayadna, ta awan met trabahona. Ania? Ay, no kayatna, umayna ikaro ti utangna nga aglaba ken agdalus idiay balay. Ay, wen a, mabalin, Mare. Sige, ta ibagakto kenkuana. Ala man ngarud ta nay, awan panangdanko nga aglaba. Isu nga umayna la ikaron, ania? Wen, Mare. Ibagakto kenkuana. Nasabatko dagiti nakautangam, Nida. Asinoda? Da Mari Lolet, ni Pare Darwin, ken ni Helena. Dagidiay? Bassit lat utangko kadagidiay. 2,000 ken ni Helena, 3,000 ken ni Tata Darwin, ken 1,800 ken ni Nana Lolet. No saanka kano a makabayad, inka kano ikaro nga aglaba ken agdalus idiay balayda ti nautangmo kadakuada. Imbagada dayta? Wen ngarud, maymayaten ti kasta tapno malpasen, makabayadkan iti utangmo. Ay, sapay nagrigat ti aglaba. Agwalis koma laeng idiay paraanganda ti aramidek a. Naa, apay a sika ti agpili iti aramidem ngay? Surotem lattan a ti ipaaramidda kenka. Tulongandak a, nanang. Datayo ti mangikaro iti utangko. Ania? Alan a, uray ta para met la ditoy balay dagiti dadduma nga inutangko. Para met la kadatayo. Dayta ngamin ket, ta dika dumdumngeg iti sarita. An-anuem ti adu nga appliances no awan met gayam pagbayadmo. Ala, husto kadin ti sermon. Agtinnulongtay ketdi a mangrisut iti problemak, ta anakdak met. Saan a bale ta isardengkon ti umutang. Rumbeng laeng, ta nay agsasallupang dagiti mangsingsingir kenka. Wen, danagyon aya. Uray ta kompleton ti appliances tayo. Diay la kanentayon ti problema ken pagbayad iti bills. Ay na, mairemedio dagita. Basta dikan umutang, Nida. Tangay naikarokon ti utangko kadakayo, Nana Lulet. Mabalin ti umutang manen? Ay na, saanen. Narigatkanto man a singirenen. Ilemmengannakto manen. Ni Nana Lulet met. Saan met a? Dikan kayat a pautangan, ta nadidigraak kenka, Nida. Uray a ta naikarok metten ti utangko, nana. Kurang pay koma ti aldaw a panangikarom ket. Ngem ala man laengen, tulongkon kenka. Nagrigatto pay ti impaaramidyo kaniak. Isu a husto laeng diay aldaw a panangikarok. Ala, agawidka ngaruden. Ta amangan no mabulbulatsingnak manen ket maay-ayoak manen a mangpautang kenka. Agawidka, Nida. Naimbag nga orasyo, nana. Nay, sika met gayam, Nardo. Sumrekka a. Saanen, nana. Umayak la koma agsingir. Ayan ti anakyo? Adda dita uneg. Nida! Ayanmo? Nida! Umayka man! Adda ni Nardo! Ania man ti gagaranan aya? No agsingir, awan kuarta. Umayka ditoy a, ta kasaritam toy nakautangam. Umayka ditoy, Nida. Dika aglemmeng. Karika a kari, ngem lemmengka met a lemmeng. Ala, umunegka, Barok. Saanen, nana. Pakiayabyo laengen ni Nida ditoy ayan ti ridaw. Urayek ditoyen. Adda la koma kuartak, innak agparitukin, ta pabaliwak ti rupak. Naa, ta apay man a kasta ti ibagbagamon, Nida? Tapno saandak a mabigbig dagita nga agpapautang a. Agsapulka ketdi iti pagtrabahuam tapno makaurnongka iti pagbayadmo. Nagrigat ti sumrek iti trabaho. Ket kasano ngarud a makabayadka ngay? Pagbayadmo ngarud a dagiti ginatgatangmo nga appliances. Total, kuartada met ti inggatgatangmo kadagita. Mandiak met a. Kakaisuna naipundarko, pagbayadko. Aho, saan a? Agremedioka ngarud iti kuarta a. Inka ngarud makipordia tapno adda pagbayadmo. Nagadu met ti mabalin a pakipordiaan ditoy lugartayo. Ay, wenen a ta ni sumanubli daydiay a Nardo. Mano pay a tao aya ti nakautangam? Nabayadakon dagiti dadduma, ta inkarok a naglaba ken nagdalus. Ni Nardo laengen ti nabati. Isu ti kadakkelan a nakautangak. Ket ania't nagsaritaanyo? Ket ininutek a bayadan a. No adda mapordiaak, itedko. Wen a, ta ni, inaldawen nga um-umay ditoy balay daydiay a lalaki. Ageskuela ditoy balayen gapu iti kasisingir. Wen ngarud, di la mabain a sumaningir. Sika ti rumbeng nga agbain, saan nga isu. Makauma ti panagruprupana. Isu nga isu ti makitkita nga um-umay ditoy balay. Memoriadok pay ketdin a no mano ti siding diay rupana. Adda siding iti makannawan nga abut ti agongna, ken adda riting iti makannawan nga akinbaba ti matana. Ken adda pikasna, kunayo a, agsinnumbangir iti pingpingna. Mala, agawaam ngarud ti makipordia tapno makabayadkan. Ni, papananyo, Tata Sindong? Innak man iserrek dagita ikaldingko, ta nay kasla agtudo. Ay, Tata, mabalin a siakon ti mapan mangilinong, ta tangdanandak laengen. Ha? Magagetka aya? Ken ammom aya ti ayan dagiti kaldingko? Ammok a, Tata. Ken ammok ti ayan ti balayda. Alan, tangdanandak ta ni kasapulak ti kuarta. Sige ngarud. No kayatmo, sikanto manen ti agpastor inton bigat, ta nay agbiaheak. O sige, Tata, kayatko. Kasapulak a talaga ti kuarta. Isu nga uray ania a trabaho ditan a, tapno adda pagbayadko iti utangko, Tata. Naimbag nga orasmo, Manang Daria. Umayak man makipordia. Ni, ita man pay a makipordiaka, Nida. Wen, Manang, ta ni kasapulak ti kuarta. Adda ngamin utangko, ket masapul a mabayadak. Ha? Ammom ti agdalus iti garden? Ket wen a, ammok, Manang. Ala ngarud, agsublika inton bigat ta ni aldawen. Ket uray agtrabahoak iti half day a, Manang. Ta ni sayang ti aldawko. Ha? Ay, ket ala a. Makaammoka ngarud, Nida. Agpadalusak manen inton bigat. Umayka manen? Ket wen a, Manang. Uray inaldaw nga umayak, ayos laeng. Sige ngarud, Nida. Agyamanak ta nadanonka ditoy balayyo, Nida. Ay, notebook man ta igpilmo, Nardo. Wen a, ta umayak man agsingiren. Dika la maasian kaniak met. Minalem nga umaynak singsingiren. Mabalin ti makiinum, Nida? Mala, sumrekka. Agyamanak. Adda pay mano nga utangmo ken ni Nardo, anakko? Adu pay a. Ngimmisitakon iti kapupordia, ngem diak met la maguduan diay utangko. Ket anusam a, in-inutto latta. Dinakansa met persaen a singiren. Wen, ngem sumanubli ngarud ditoy balay. Makauma ti panagruprupana. Apay no ibagam nga uray every week nga umay, ta urnongem ti pagbayadmo tapno mammaminsan? Imbagak ngarud dayta kenkuana, binulan pay ketdi koma ngem dina met kayat. Inaldaw kano ketdi nga umayen tapno sigurado nga adda pagbayadko. Imbes nga aginana met a tao, awanenna. Kapilitan nga aginaldawak a makipurdia. Ta inaldaw met nga umay agsingir daydiay a Diaski a nardo. Ket aginanaka latta a, anakko. No awan masingirna, pasensia. Wen a, aginanaak no bigat, ta ni, mariknakon ti bannogko. Ala, anusam kunak manen ta utangmo met. Nagkuna ngamin nga umutangka iti dakkel. Ay, makaut-utangak ngarud manen. No adda la koma agpautang kaniak iti dakkel a gatad, tapno mabayadakon daydiay a nardo, inaramidkon. Utang manen? Ay, saanen, Nida. Dika la agnaknakem. Husto man ti utang, kakaisuna a makabaybayadkan, nayonam manen ti sakit ti ulom. Bay-amon dayta ut-utang. Naimbag nga orasyo, nana. Nay, ita laeng manen nga umayka, barok. Makalawas sa a dika immay nagsingir. Adda ngamin nakakumikumak, nana. Ay wen, adda ni Nida? Ay na, awan masingirmo kenkuana, ta saan a nakipurdia iti mano nga aldaw. Saan a bale, nana. Kayatko la koma a makasarita. Nay, ania ngay dayta ilemlemmengmo dita likudam, barok? Ha? Sabong sa met. Wen, nana. Ha? Kasaritak koma ni Nida, nana. Mabiit laeng ngarud ta ayabak, barok. Ni, apay daytoy a sabong, Nardo? Para kenka, Nida. Ha? Gapu iti kanayon a panagsublik ditoy balayyo, a sika ti inaldaw a makitkitak, na-develop ti riknak kenka. Agayatakon kenka. Ania? Ket sapay koma ta adda pannakaikarik. I love you. Agurayka man. No kas pangarigan ta aklonenka, dinak kadin singiren iti utangko kenka? Wen a, saanen a talaga. I love you too, Nardo. Ha? Agpayso? Wen a. Na-develop metten ti riknak kenka gapu iti inaldaw a panagsingirmo. Oh, agyamanak. Agkasarta ngaruden. Ha? Ay, aguray pay met, a. Enjoyenta pay met ti panagnobio ken panagnobiata, a, Nardo. Ania? Namnaminsan pay la a nagarem kenka, inaklonmon. Wen, nanang, ta ne, marigrigatanakon a makipurpurdia. Nakunana ngamin a no aklonek, dinak kanon singiren iti utangko. Dakkel pay a gatad ket diay udik kenkuana. Ania? No kasta, gapu laeng iti utangmo, isu nga inaklonmo, kasta kadi? Nagadu a saludsodyo. Wen a, kasla kastan. Ngem, bareng masursurokto met la nga ayaten a, no bumaybayag, nanang. Adda met gayamen nobiom, Nida. Kaam-ammok. Kaano ngay ti long table? Ay na, adayo pay a mapasamak dayta, Manang Daria. Ay na, diyo pay la idaras, mapmapanen ti tawen, kalalainganna daytan a panangasawam. Dimon urayen a bumaketka, ta amangan no marigatankanton nga aganak. Wento kadi, madanonto latta, Manang Daria. Ay wen, agpadalusak inton bigat. Naruotan man ngaminen dagiti mulami a kamatis. Ay, kua, diak makipurdian, Manang. Nag-retireakon iti kasta a trabaho. Ha? Makabannog met ngamin. Isu a mangkitaka laengen iti sabali a purdiam, Manang. Kayatkon nga ikasar ni Nida, nana. Ngem dina pay met kayat. Ibagbagak ngarud met dayta kenkuana, barok. Ngem talaga a dina pay kayat. Kayatko koman nga agsimpakami tapno makabukelkami metten iti anak. Wen koma ngarud. Ay na, no siak la a maysa, kayatkon no agkasarkayon, ta kas makitak met ket nasingpetka a baro. Patiek a dimonto paldaangen ti anakko. Saanto a pulos, nana. Ay-ayatek ni Nida. Ala, bareng umannugotto met laeng, ket makikallaysa kenka, Nardo. Ay, saanak pay a sigurado kenkuana, nanang. Diak sure no isu a talaga ti pakiasawaak. Narigat ti agdardarasudos nga agdesision. Awan ngamin riknak kenkuana. Nasingpet met ni Nardo, anakko. Madlaw a responsablento nga asawa daydiay. Nagaget pay. Panunotek pay a naimbag dayta, nanang. Basta agayan-ayatkami pay laeng a. Ngem diak kayat ti maki-date kenkuana. Ta amangan no gundawayannak. Nalak aya ti mailaw-an. No kasta nga alanganenka kenkuana, sinaamon a. Apay pay la ngamin nga inaklonmo no saanka gayam a sigurado iti riknam? Ket diay utangko ngarud ti pampanunotek. Ania? Bayak nga agayan-ayatkami iti mano a bulan wenno tawen. Agingga a malipatannanton ti dakkel nga utangko kenkuana. Nabayagen nga agayan-ayatta, Nida. Ania ngay, umannugotkan a ta agkasartan. Ay, nasayaat ta immayka, Nardo. Kua, bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw ket bumabaaw met ti panagayatko kenka. Saan sa met a data ti naikari para iti tunggal maysa, Nardo. Ania? Dinak man rabaken iti kasta, Nida. Ammom no kasano ti panagayatko kenka. Wen, ammok dayta. Ngem siak ngay, awan panagayatko kenka. Idi damo laeng, ngem idi agbaybayag, napunas metten. Narigat met a no pilitek ti makiasawa iti diak met ay-ayaten. Ania? Isu a sorry, ngem nasaysayaat no agsinatan, Nardo. Saan. Dinak koma met sinaan, pangngaasim. Sorry a talaga, Nardo. Diak kayat ti agpammarang kenka. Saanka nga ay-ayaten. Isu a sumapulkan iti sabali nga asawaem. Ania? Ay, dika koma agdardarasudos a mangeddeng. Amangan no makmaklaatka laeng. Saan. Pudno amin nga ibagbagak, Nardo. Diak mapilit ti bagik nga agayat kenka. Promise. Ania? Ala, narigat met no pilitenka. Awan mabalinko, Nida. Ala, palubosanka ngarud. Uray nasakit ngem aklonek. Awan maaramidak. Ay, agyamanak ngarud ta maawatannak, Nardo, a. Ala, mabalinmon ti pumanaw. Ket sapay la koma, ta maudin daytoy ayuumaymo ditoy balay, ania? Ket kasano ngay diay utangmo no dinak paumayen ditoy? Ha? Kasano a makasingirak ngay no lapdannak met nga umay ditoy? Ni, kunak man no kunam a lipatekon daydiay nga utangko. No agayan-ayatta, wen. Ngem imbreaknak metten. Di singirenka manen? Ania? Ket kasano ngaruden? Makipurdiaka manen, a, tapno makabayadka kenkuana. Diaski met daydiay a lalaki. Awan met gayam taktakderanna a saona. Ket basolmo met laeng a, gapu met la gayam iti utangmo, isu nga inaklonmo. Ay, masadutak a makipurdia. Marigatanak a mangbayad iti dakkel nga utangko. Ngem, apay ngata di met im-immayen ditoy balay daydiay manipud imbreakko? Linipatna siguron ti utangko. Ay na, dika agsigsigurado. Makiteggedka ketdi tapno adda nakasagana a pagbayadmo no kellaat nga umay ditoy balay ni Nardo. Addaak manen, Nida. Nasayaat ta nadanonka ditoy balayyo. Kasano ngay? Adda pagbayadmon? Ay, kua, Nardo, sumrekka man pay ta adda napateg nga ibagak kenka. Ha? Wen a. Ala, agtugawka. Kua, kastoy nay. Nagpampanunotak idi rabii. Inam-amirisko a talaga ti riknak. Ket adda naduktalak. Naduktalam nga? Nga agayatak met gayam kenkan. Ha? Ala, isublitan ti nataktak nga ayan-ayatta, Nardo. Data manen. Ay, ladingitek, Nida. Ngem naka-move on-akon. Ta idi imriknak, nagsapulak a dagus iti kasukatmo. Isu a nayaw-awanen ti riknak kenka. Napunasen. Isu nga ituloyko ti agsingir. Ta ania ngay ket adda met kasuratanta ditoy nga adda utangmo kaniak. Wen a ngem, imbagam idin a lipatekon ti utangko kenka a dinak singirenen. Apay, dika makaaw-awat, Nida? No nagtultuloy ti ayan-ayatta, wen. Ngem imriknak met ngaruden. Isu a mangtedkan tapno makissayan toy listaam ditoy notebook-ko. Alan, bayad, Nida. Manang Bianang! Rino, anakko, ni tatangyo, pinanawannakon. Ania? Napananna? Simmuroten idiay babaina. Ania? Ay, nagloko met daydiay a tatangen. Ti la ar-aramidenda. Surotem man diay amam, kasaritam. Ay-aywem, pagsubliem idiay balay. Sadino aya ti balay ti babaina? Idiay kabangibang a barangay. Asideg kano ti eskuelaan, nagtengngaan kano ti dua nga store. Kuyogannak ti itudok. Imbagada ngamin kaniak no sadino ti balay diay kabitna. Adda nangitudo kaniak idi. O, sige. Mabiit laeng ngarud ta agrubbuatak, nanang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Apay nga addakayo ditoy, Rino? Agawidkayon. Iyawidmon ta inam. Dikay mangibabain ditoy. Tatang, ania kadin dayta nga ar-aramidenyo? Laklakayankayon, ngem kasta pay la ti ar-aramidenyo. Boni, agawidtan a. No aniaman ti nagkurangan wenno nagbasolak, pakawanennak. Ngem awan met ammok a basolko kenka. Palubosannakon, Piling. Uray ta lakay ken bakettan. Gapu ta kaslaak takongen a nagkuttong. Nagsapulkan iti nalukmeg a baket. Agawidtayon, Tatang. Saan a nasayaat ti ar-aramidenyo. Saan a gapu ta lakay ken baketkayon ken ni Nanang a ket laklakaenyo lattan ti agsina. Ad-adda ketdi koma nga aginnayatkayo a. Ta mano la a tawenen ti panagdennayo. Agawidkayo ketdin. Ta amangan no makitanakayo ni Beltrana ditoy. Basta aglinnipattan, Piling. Agyamanak, Boni. Kunak no rabrabakmo la ti imbagam kaniak a sinaamon diay asawam. No ania ti imbagak, tungpalek, Beltrana, hanay. Kabukbukodannakon. Wen ngarud, ay na, diak mailadawan ti kinaragsakko, Boni. Ay, umayka man. Binagkatnak metten, Beltrana. Ay na, naglag-anka gayam a talaga, Boni. Sangkaawitka met gayam. Ay, kasano, ket natayag ken nalukmegka. Ket siak, nakuttong ken basbassitak ngem sika. Naimbag man ta kinayatnak nga uray nakaluklukmegak. Dayta ngarud ti kinayatko kenka, ta naumaakon iti nakuttong nga asawa. Nagkuttong nga agpayso diay asawam, kasla takong. Wen ngarud, diak man ammo iti daydiay nga ex-ko. Binaybay-anna met ti baginan. Nalukmeg met idi. Mahiligka gayam iti chubby, ania? Wen, diak man ammo. Kaykayatko ti nalukmeg a babai. No kayarigan diay ex-ko ti nakuttong a baboy, kayarigam met ti nalukmeg a baboy. Ania? This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Ne, ania't kukuenyo, Nanang? Imulmulak man dagitoy dinawatko a sabsabong idiay bangir a purok. Ni, sabong manen, nagadut mulayo a sabongen. Napunnon ti arubayan iti sabsabong ken no ania pay dita a mulmula. Wen, tapno adda pangibaw-ingak iti imatangko, anakko. Dagitoy ti agas ti ladingit nga impaay diay amam kaniak. Ay, sabagay. Husto laeng ti ar-aramidenyo, nanang. Ken planok koma ti agtaraken iti baboy, kalding, nuang, baka ken manok. Ania? Nagadun? Wen, anakko. Isuna laeng ta awan kuartak. Bassit met diay duldulinko a kuartak. Kayatko nga adu ti pakakumikumaak. Kabaelanyo ngarud a taraknen dagita? Wen, nalaka laeng. Diak kayat ti maistambay, ta agladingitak laeng. Maymayat no busy-ak a kanayon, tapno diak masango ti agladingit. Ala ngarud, nanang. Ikkankayo iti paggatangyo kadagita. Ay, agpayso, anakko. Wen, basta diyo parigaten ti bagiyo, a. Aginanakay met, saan a puro trabaho. Wen, diak baybay-an ti bagik, ta diak kayat ti agsakit, anakko. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agsaganaka, Boni, ta dagasennaka diay kaanakak no madamdama. Ha? Papanan pay? Sumurotka a mapan makikonstruction, a. Ta ne, or-urayek nga agdisnudoka nga agtrabaho, ngem dika met agkir-inen. Ha? Dimo namnamaen ti pensionko. Narigat no mangnamnamaka lattan kaniak. Agtrabahoka. Ania? Adusam ti mapan makikonstruction. Ti agasawa, agtinnulong. Saan aya? Wen met ketdi a, Beltrana. Ala, inka agdigosen. Kalpasanna, mangankan. Ta madamdama laeng, dagasennakan diay kaanakak. Hoy, Boni, agriingkan, aldawen. Uy! Ay, nasapansa pay met, Beltrana. Nasapa nga, lumawagen ne. Bumangonkan, ta inka aglaban. Naurnong manen ti murengtan. Sikan a ti aglaba, ta sumrekak pay iti trabahok no madamdama. Naglokokan. Ammom a nalukmegak, nalakaak a mabannog. Marigatanak nga agtrabaho. Napialakenka ta nakuttongka. Naparagsitka nga aggargaraw. Ala, aggunaykan ta ne, aldawen. Leppasem pay nga umuna ti aglaba, sakanto mapan agkonstruction. Ay na, nasakit ti siketko, a. Nabannog a nagkonstruction. Boni, sika daytan? Wen, ayanmo? Addaak ditoy siled. Ala, aglutokan ta ne, adda kukuek. Ania't kukuem aya? Agpapaaduak iti kuarta. Ay na, naadikkan iti dayta nga online sugal. Idiam man dayta, Beltrana. Ay, agulimekka man dita. Dinak malasen ne. Ala, inka ket agluton, ta mabisinakon. Para kadata met laeng daytoy no mangabakak. Saan a nasayaat dayta nga aramidem. Wen, agsardengakto met laeng no mangabakak. Subbotek ngamin ti naipaabakko, ta sayang. Beltrana, agawidak man pay idiay balay dagiti annakko. Kailiwko ngamin dagiti appoko. Ket apay ngarud a nagdakkel ta bagmo? Kua, nagbalonak iti pagsukatak, a. Apay, umiankan idiay? Saan. Dua wenno tallo la siguro nga aldaw. Ay, saan a mabalin. Saan a siak ti lokuem, Boni. Ammok a maum-umakan kaniak. Kayatnakon a talawan. Nay, saan met, a. No naaramidmo ti mangpanaw iti asawam, saan kaniak. Ha? Dika agar-aramid, Boni. Kalpasan a naalam ti kaykayatmo kaniak, panawannakon. Innak la aginana, ta nay, nasakit ti siketko. Uray adda rikriknaek, pilitennak met ngamin nga agtrabaho. Ay, pambaristaka a talaga. Sika man la ti lalaki a kasta, nalaing nga agpambar. Masadutak kunam ketdi a. Dika pumanaw. Padasem ti pumanaw ta dakeska kaniak. Diak la impagarup a kasta ti pudno nga ugalim, Beltrana. Pammarang la gayam ti impakitam a kinasingpetmo idi damo. Kunam lan a sinoka a kasisingpetan idi damoda ti agayan-ayat. Ngem ita, kaslaka metten tigre. Kasano ngarud a kayatennak idi no diak aginsisingpet, Alaman? Agsinatan, Beltrana. Saan a mabalin. Awan rummuar ditoy balay. Agtalinaedka ditoy. Iserrak amin a tawa ken ridaw, Bonnie. Kasta lat kalakana kenka ti panangisinam kaniak? Ha? Naglaingkan. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Nadakkelen dagiti baboyyo, nanang. Mabalinen nga ilako. Adu ti agdamdamag iti lako a baboy kaniak. Ay, ket ala, ilakotan no adda gumatang, anakko. Ania planoyo ngay no malako amin a baboyyo? Gumatangak manen iti taraknek a. Nayonakton ti gatangek tapno adu manen ti ilakok. Sige, dakayo ti makaammo. Nadakkel payen dagidiay kaldingyo. Wen, panglako met laeng dagidiay ta ne, masikog manen dagidiay babbai a kalding. Sige, nanang. Kabaelanyo met gayam ti agtaraken iti kalding kas kada baboy. Ket adda pay ngarud immawag itay. Gumulpi kano a gumatang iti native a manok. Ala, ilakoyon dagidiay, ta masukatanto manen. Wen a, adu metten dagiti agit-itlog. Ay, wen. Kumusta ngata metten ni Tatang iti sidong diay simmurotanna a babai? Diak ammo a. Awan damagko kadakuadan. No kasta, linipatyon ni Tatang, nanang? Diak latta met malipatan a, ta amam ket ngarud, ngem nabayagen a naka-move on-ak, anakko. Awanen ti nasakit a bakrangko. Naaklonko ti panangpanawna kaniak. Hello, Piling. Apay nga immawagka, Bunay? Ania't masapulmo? Tulongannak koma. Umaynak alaen ditoy balay ni Beltrana. Kayatkon a panawan. Kayatkon a sinaan, ngem dinak met palubosan. Tengngedennak la unay met ni Beltrana, Piling. Ngem sakbayna, sorry iti amin. Agpakpakaasiak, tulongannak. Ania koma bibiangko kenka? Sininaannak ngaruden? Pinanawannakon nga asawam, ta simmurotkan iti babaim? Sa ita, awag-awagannak? Pakawanennak kadin a. Nagpakawanak met kenka idi kalman iti text. Apay, dimo nabasa diay text-ko aya? Ay, awan ganasko a mangbasa. Ha? Ay, sorry kadin a, Piling. Sika ti kayatko a makadenna bayat ti panaglakayko. Ikaw ang gusto kong makapiling, Piling. Ay, awan pakibiangak kenka, kunak met. Manipud insukatnak, pinunaska metten iti puso ken panunotko. Piling, ay-ayatenka. Nasingsingpetka gayam nga adayo ngem ni Beltrana. Sige, bye. Hello, Piling. Hello. Awanen. Kasano ngata daytoyen? Diak kayaten ni Beltrana. Kayatkon ti agsubli ken ni Piling nga asawak. Ania ti aramidek? Apay a limlimteg dagita matam, Boni? Ay, ket nagsangsangitak a. Sinangitak ti situasionko. Ti kasasaadko iti sidongmo, Beltrana. Apay, ania ti problema iti panagdennata? Agsinatan, kayatkon nga ilinteg ti biddutko. Isu a palubosannak koman a pumanaw. Dikan ay-ayaten. Kasta? Ay, agpungotka man, ay. Kunak met a dika agsasao iti pakabusorak, ta pumudot ti lapayagko. Ay, kasta la a kanayonen ti ar-aramidem kaniak. Kitaem man toy buokko. Nagingpisen gapu iti kapupungotmo. Ganabem a. Kunak ngamin nga agpakalboak ngem dimo met kayat. Ay, saan! Agpakalboka? Ket ania ngayen ti pungotek kenka, Dorbab? Ay, idi la damo a nasingpetka. Ngem idi agbaybayag, rimmuaren ti pudno nga ugalim. Nakalas ti aramidmo. Bassit la a kammalik, kabilennak a dagus. Ay, ket lumabanka, no kabaelam. Gapu ta nakuttongak, kasta lattan ti ar-aramidem kaniak. Gapu ta dakkel ken nalukmegka. Ammom ngamin nga awan kabaelak kenka, isu a naturedka a mangis-ismol kaniak. Kasano? Iparupam la unay ti saanmon a panangayat kaniak. Naupayak kenkan gapu iti nagalas nga ugalim. Saan aya a ti agasawa, ket saan la a ti napintas nga ugali ti ayatenna? Ayatem pati ti naalas nga ugalina. Kasta ti agasawa. Oho, makaay-ayat. Uray aw-awan. Nita. Ay, ti buokko. Ay, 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 ay. Agyamanka, ta pungot lat ar-aramidek kenka. No mapunuanak, lig-isenka a kasla kuto. Hello, Tatang. Nakalagipkay met nga immawag. Rino, anakko. Umaydak man alaen iti balay ni Beltrana. Pangaasiyo. Ha? Apayen? Diak kayaten ni Beltrana. Nabayagen a kayatko a sinaan, ngem dinak palubosan. Kaslaak la balud ditoyen iti pampamay-anna. Ania? Inawagak idi ni nanangmo, ngem dinak met pagan-ano. Dinak pampansinen. Wen a, ta adu ngaminen ti pakakumikumanna ditoy, Tatang. Adu dagiti mula ken dingwenna a pangibukbukbukanna iti atensionna. Tulongandak, anakko. Umaydak iyawid. Pangaasiyo. Kanayonnak a kabilen ni Beltrana. O, sige, ta kasaritak ni Nanang no ania't makunana, Tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agbabai, kalpasanna, agpariskiaw. Ha? Adda ka kastan? Amangan no marigatan idiay ni Tatang, Nanang. Amangan no pudno a kabkabilen diay babaina. Ket lumaban a, limman lalakian nga awan baelna. Dakkel met ngamin ken nalukmeg a babai diay babaina. Sangkabitbitna la ni Tatang a. Kagunggonana a. Ganabenna a. Apitenna a ti bunga ti aramidna. Nanang. Adda kenka no tulongam, ngem no siak, awan ganasko. Awanen pakibiangak kenkuana. Ken no mariskiom, pagnaedemon idiay balayyo, saan a ditoy balay, ta diak kayat nga awatenen. Ania? Naimbag nga orasyo, Nana. Adda kadi ni Tatang? Adda met. Apay kadi? Kua, umayko koma sukonen. Ta adda ngamin okasion idiay balay. Ket kasapulanmi ti presensiana. Sige, ngem kuyogek. Duakami nga umay. Ha? Saanen, dikan sumurot, Beltrana. Saandaka a kasapulan idiay. Ne, nakaritka ita nga agsasao, a. Gapu ta addatoy anakmo, kunam met lan asinokan nga agsasao. Awan karbengam a manglapped kaniak iti sadinoman a kayatko a papanan, ta saanka nga asawa. Saan a sika ti legal nga asawak. Ha? Ala, Nana, ikuyogkon ti amak nga agawid. Agsublinto met laeng a no kua. Ala, makaammoka. Ala, yawidmo laeng ta amam. Total, sadutto met laeng. Nagrawet pay, nagkuttong ngem nagrawet. Hello, Piling. Kumustakan? Ket nasayaat latta a, always fine, Bone. Siak ket saanen a fine iti sidong daydiay a Beltrana. Sorry manen a, wen. Pakawanennak koma no nailaw-anak a nagbabai. Agbalbaliwakon. Nasayaat met a no agbalbaliwkan. Ken maysa, rumbeng la nga agbalbaliwkan, ta lakaykan. Wen ngarud, isu a sorry a talaga. Wen, napakawangkan. Ngem sorry, ta diakon kayat ti adda kabbalayna. Ha? Nairuamakon nga agmaymaysa, saanak a komportable no adda kaduak ditoy balay. Ay, apay ngay? Ket balayta met a dua daytoy. Wen, ngem dakdakkel met lat gastosko ditoy idi nagabroadak. Diay la 10 a yero ti in-share-mo idi. Ikkatem a no kayatmo. Ha? Ala, pumanawkan. Naragsakakon kadagiti ay-aywanak a mula ken dingwenko. Riknaem a ti bunga ti inaramidmo kaniak. Dika madanagan ta napakawangkan. Ngem, saankan a maawat ditoy balay, Bonnie. Ala, anusanyo ti agnaed ditoy balay, Tatang. Pasensiakayon no naariwawa dagiti appokoyo no dadduma. Ay-aywem man diay inam, anakko. Ibagam ta awatennak manen. Inay-ayokon, nakipakpakaasiak pay a. Ngem talaga a natangken ti pangngeddengna. Addan sa met ngamin lalakinan. Isu a dinakon kayat, anakko. Saan a maaramid ni Nanang ti kasta. Dagiti dingwenna ti love-na itan. Diak mauma nga agkiddaw iti pammakawan iti inam, anakko. Patiek a mapakawannakto met laeng. Wen a, ay-aywenyo latta ni Nanang, Tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Hello, Piling. Inyeganka iti okra ken saba. Paboritom dagita, saan? Ay, kagatgatangko met iti okra ken saba. Kitaem a dagiti adda idiay rabaw ti lamisaan. Kagapgapok ngamin idiay palengke itay ket. Ay. Madadael met laeng, ta sisiak la a mangan. Ket irepmon a, Piling. Ay, napunno metten diay repko. Yawidmon dayta ta naimbag la nga abastoyo. Ay, ne, addan tay ur-urayak a gumatang iti baboyko. Malala, pumanawkan, Bonnie. Ta ne, dika masango, dika paspasali ditoy. Adda bisitak. Kaslaak la pimpiman no kasdiay a mapanak iti sigud a balaymi ken ni Piling, ta dinak metten pampansinen. Makisarita man ngem natamnayen. Uray kasano ti panangay-ayok kenkuana, talaga diakon maalluko iti riknana a makisinnublian kaniak. Ngem uray no kasta, saanak latta a mapukawan iti namnama. Namnamaak latta a maawatnakto met laeng, ket aganusak ta dakkel ti nagbasolak kenkuana, banag a pagbabbabawiak. Ala kastan, ti gayyemmo, Bonnie.